Spicula di oro. Biba na mi porta, mi por biba lubid'é. Dalia ta stima mi anto mi tambe ta stim'ele Dalia ta stima mi anto mi tambe ta stim'ele Kiko asina mi por a hasi Dalia Ku Dalia bira lomba anto Dalia ke mi ma. Dalia ta stima mi ma mi tambe ta stim'é Dalia ta stima mi ma mi tambe ta stim'é Sa ta kiko asina Dalia mira na mi kurpa Dalia bira lomba Dalia ke mira mi ma. Dalia ta stima mi anto mi tambe ta stim'ele Dalia ta stima mi anto mi tambe ta stim'ele Kiko asina mi por a hasi Dalia Ku Dalia bira lomba anto Dalia ke mi ma. Yo mi Dalia mi ta bai. Nos ta presenta awe nos programa Herencia for di Cas di Cultura. Nos invitado ta Diana Lidia Antonet. El a nace dia 19 di october di 1945. Ke combersa cu Diana tocante su bida, su carera artistico. Un persona hopi conoci na Aruba y nos ta agradecido di por papia cune. Tambe ta stim'ele, Dalia ta stima mi anto mi tambe ta stim'ele. Kiko asina mi por a hasi Dalia, ku Dalia bira lomba anto Dalia ke mi ma. Na Extra, nos lusnan ta sende trempan pa por sirbi bo. Nos tin kasi 45 aña ta trese bo notisia konfiabel. I nos eksperensia ta bisto den e kalidat di nos trabou. Nos ta kana henter e proseso ku dedikashon pa nos servisio yega na abo sin ningun retraso. Nos ta biba den un tempu di hopi fake news i ta parse ku na demasiado okashon ta menospresiá e notisia verídiko, miéntras ku ta balorá unu sin base djis paso e ta promé. Pero Extra no ta spar niun esfuerso pa sigui trese notisia ku bo por konfia. Sea den forma di korant òf forma digital. Riba bo kòmpiuter, den bo telefòn i riba bo tablet. Semper algu èkstra. Diana, danki pa acepta nos den nos programa. Sorry ku mi stem ta un tiki hees awe, pero ya ta Diana ta esun ku ta papia mas tantu. Diana a nace na Aruba? Si, aki na Aruba mes mi a nace. Contame di mayornan, ken tabata mayornan di Diana? Mi mayornan, nan ta defunto. Nan papa a nace na Corsou y diecisiete aña el a bin Aruba. Mi mama Catalina a nace na Colombia, Santa Marta. Anto ora e ta tin diesun aña e famia a bin Aruba. Anto e famia a crece, nan a bira diestres ruman. Y ya, varios di nan no ta ei mas, pero tur dia mi ta corda nan. Nan tabata personanan hopi stima y semper nan a stima nan yunan y nos a stima nan. Tabata un famia hopi dushi. Y ya, e yunan tambe nos tabata tres, cuater ruman. Mi ruman homber mayor ainda ta na bida, e tin dos yu, ta casá cu Olga, nan ta biba na Sabaneta. Y mi tin, mi ta tin un ruman homber cu a haña un accident, el a fayece. Y mi ruman muher mas chikitu ainda ta ei, e ta casá, e ta, e ta, ya, bo por bisa mi prenda chikitu. Sí, y ya, loke a keda di nos famia ta, ta un famia masha dushi mes. I ya, famia krese ku tur e otronan, ya rumannan di mi mama, mi primanan, mi primonan, e famia na Kòrsou di parti di mi tata, nos tin hopi kontakt, famia Antonette, Dijkhuizen, Pellicer. Dus e ta un famia hopi grandi. Hopi uní tambe. Sí, sí. Nos ta hopi uní i pasa bon. De bes en cuando nos ta bishita otro, ora cu por, en of nos ta pone un fiesta grandi. Mi ta acorda tempo mi tata haci, mi ke sa 80 aña, nos a pone un fiesta masha grandi, nos a invita 100 miembro di famia. Nan a bin di Corsou y nos a pasa fantastico. Y mi tin e video, dus ora mi haya nan falta mi ta pone e video. Ku mi ta rekordá nan. Ki trabou tata di Diana tabata? Mi tata tabata traha na Lago pa hopi aña. E tabata, komo yama? Ya. E tabata zòrg pa e personal. Bo sa, e ta tin un basta bon trabou. Mi ta kòrda ku dia ku a bai Hulanda, Lago a mand'é Merka pa un aña. Anto despues ku el a bin bèk el a su el a su kon yama su su posishon einan a subi naturalmente. Mi tata tabata un hende ku tabata miembro di diferente club entre otro Kiwanis. El a Mi ta kòrda ku un bia nos a bai Boneiru, òf nan a bai habri Kiwanis na Boneiru, anto mi a puntra mi tata, oh, mi mi por bai ku boso? Paso dia ku mi a bin Hulanda tur kaminda nan ta ta hiba mi. Kiwanis a bai Canada, bo ta ban? Dus mi ta ta bai ku nan hopi kaminda. Ora mi a puntra mi di, mi tin gana di bai Boneiru. Anto e di si, nos por regla esei. Awo mi tin mi trabou tambe, dus den mi les ku un par di e alumnonan, mi di, ey, mi ta bai Bonaire weekend. Dos di e alumnonan di, ey, nos tambe ke bai. Bèrdat. Ora ata mi ta puntra mi tata, papa Nico ku Ro ke bai, nan ta dos bailador. E di ta bon. Bon, wèl, mi ta bisa bo nos a pasa fantástiko na Boneiru. Mi mester konta un joke chikito. Aha. Mi ta kòrda su dia siguiente nos a bai desayuná, paso tur e hende hòmbernan ta tin reunion. Mi ta kòrda e lugá, pero e tabata den kaya prinsipal sí. Anto nos a kabi kome, anto Mario Ro, Ke pas deskanse. E di, Un momento, mi ta bai bin un rato. El a bai pafó, el a bin bèk. E di, M'a haña un outo pa pa hür. Mi di, Wou! E di, Ban kore Boneiru. Nos tur anto ku mi mama. Den e e e jeep nos a kore, nos a para un kaminda, dal un drinks. Despues yega bek ora ku nos a baha for e jeep e di ma joy ride e jeep. Berdad? Aha. Pero e tabata un alumno ta hari so bo ta hari kuné. E tabata masha pegá ku nos. Mi yunan tabata yam'é Papi Ro, pero lastimamente el a el a fayesé. E tabata den baile so? Sí, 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 sí. E tabata mi pareha. Di baile y fantastico e tabata echt un hende e tabata pelukero make up. E tabata schmink hende tambe. Si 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 si. Mi conoce. Si. Mi a cambiá den Cas di Cultura ta mi acorda con mi tin un potret caminda e ta. Si no. Make up mi. Aha. Mi ta acorda. Mario nos ta yam'e Ro Ro Alves. Pero tur nos ta kòrda di paso e tabata e por sa e ta un hende hopi prèt. Pone nos hari tur ora en si esei mi ta kòrda di Boneiru. Anto mi ta kòrda ku nos a bai e djadumingu nos bai Klein Bonaire. Dus henter e club di Kiwanis pero no ta tin nada riba Klein Bonaire. Solo kayente pero nan a bai ku un parasòl masha grandi. Anto nos ta sinta ku mi mama, anto e otronan ta ta. Tin reunion. Anto un señora a yega sinta, el a cuminsa papia lugar, resulta cu ta famia di mi tata, cu nos no tabata conoce, ni mi tata. Y cada bes nos a schuif e parasol paso e solo. No, tabata un djadomingo hopi leuk na Boneiru. Y despues m'a yega bai cu Pirowichi Flash. Nos a duna show ayanan. Dor cu mi tabata traha coreografia pa Pirowichi y mi dos yunan tambe tabata den pa hopi aña den Pirowichi Flash di Marta, Marta Figaroa. Despues na mi wak, ya mi no kòrda bon e aña, ku mi grupo di baile nos a hasi un gira pa Antias. Anto e promé lugá ku nos a balia ta na Boneiru. Despues di Boneiru nos a bai Kòrsou, Kòrsou nos a bai Sint Maarten. Pero nos a bai Sint Eustatius promé, despues Saba i último bèk na Sint Maarten ku nos a presentá. Dus henter un programa ku e grupo di baile. Pero fuera di esei e grupo di baile a biaha masha hopi mes. Malante grupo na 1983. Den ki bario boso a lanta na Aruba? San Nicolas. San Nicolas. Aha, San Nicolas. Dai nan ta tin contacto hopi hende di otro Sí, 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 sí. otro isla y paisnan tambe. Sí. Ta un pueblo multicultural. Masha dushi mes. Ok, awor e ta un tiki, bo sa, ya, hopi, hopi lugar cera. Na playa tambe, dor di situacion, no? Pero ta mi, ta mi lugar, San Nicolas. Chocolate City. Trouwens, mi ta biba cerca di Magda. Magda Nicolaas. Si, si, si. M'a wak, m'a wak e interview tambe. Bonita e interview. Masha leuk, masha leuk, si. Famia, tabata famia toch cu un tiki medio financiero, tabata hende pober. No, no, pa kuminsá bo ta tin e lago ku unda e merikanonan tabata biba, dus apart, i bo por bisa kasi tur hende, hende hòmber tabata traha na lago. I e tabata booming, bo por bisa ku San Nicolas ta tin bida. Ya, hopi pakus, mi ta kòrda commissary ta un lugá masha grandi. Ku tur kos ta ta bin fo'i Merka masha barata. No, pero ya, ultimo añanan ora Lago a bai, 84, e luga a bai atras. Ya, hopi hende a keda sin trabou, hopi hende a djis laga kas bai, kasnan bashí. Ta ta un temporada hopi difísil, hopi difísil. Como mira Colony awendia ta. Colony, Colony hopi cas no tey mas. Tin algun famia ta biba si na Colony, pero no hopi. Mane antes e tabata un ciudad bo por bisa. Mi ta corda vooral durante Pasco e mericanonan ta sa pone luz, bo sa masha bunita, ta tin un ambiente increibel di e Mericanonan. Ami mes a duna les na Esso Club pa un tempo, les di ballet. No, San Nicolas ta te tempo ey, bo por casi bisa Capital di Aruba. Capital di Aruba. Mi ta spera e playeronan no rabia, pero San Nicolas tabata booming. Y awo. Mi ta haña duele. Aunke bo sa ultimo añanan artistanan ta ta hasi e. E arte di kaya. Arte, si. I mi mi por bisa ku hopi bunita. Mi ta haña fantástiko. Bo sa pasobra hopi turista ta bai wak, no? Ta bai wak. Pero banda di esei tin hopi edifisio ku deplorabel. Bo sa e no ta bunita bista. Dus algo mester wordo haci, so no por sigui asina. Anto Diana no keda biba den San Nicolas? No, no, mi ta biba na playa. Biba na Playa. Playa tambe ta dushi tòg? Sí, natural, aunke mi ta bai dos bia pa siman mi ta mi tin lès na San Nicolas, na Skol di Arte, ku ta un edifisio di UNOCA. Anto ya mi sa bai mas tantu tambe. Mi ruman muhé ta biba na San Nicolas, dus i mi ruman hòmber ta biba na Sabaneta, dus mi ta up and down. Dus. Ora ku Diana a lanta, kon e bida tabata na Aruba? Kon e hendenan tabata anda ku otro? Masha dushi mes. Famia tabata hopi grandi, dus di parti di mi mama. Anto mi ta kòrda tur wikènt nos ta ta reuní bai laman, mi mama ta kushiná ros kon poyo. Osea e tabata un bida mi por gaña, nos tabata hopi felis ku otro, ta tin un bon komprondemento. Mi ta haña hopi falta di e tempu ei, bo sa? E tempu ei no ta bin bèk. E e e union den famia. Nan ta kompartí ku otro. Sí, sí, sí. I na mi skol tambe ku mi a bai, Abraham de Veer School, ta asina leuk ku fe dia ku mi a gradua, mi a kaba, mi a bai Hulanda. Anto aña pasá, ta aña pasá òf ta e aña aki? Ya, tempu ta bula. Mi a wòrdu invitá pa ta un hurado pa klasnan ku a prepará algu di diferente pais. Mi di, ai, laga mi bai e skol, ya mi ta bai wak, bo sa, kòrda bèk, pasobra nunka mas mi no a bai. I hopi biaha mi ta pensa, bo sa, so Skol di arte ta hopi serka, anto tur mi ta bisa mi gana di bai Abraham de Veerschool djis pa kana pa wak kon el a kambia. Wèl e dia ei ku mi tabata invitá mi a bai fe ocho or di mainta, mi a kana tur e klasnan te ku mi a yega na e klas unda mi a bai kleuter, pero ya nan no tin e kleuter mas, anto mi a keda para anto mi ta kòrda. Bo sa, tempu mi ta chikitu, a masha leuk, masha nice. El a duna mi, bo sa, un satisfakshon grandi ku ta mi skol ku mi a bai i mi a kaba na e skol ei. E skol ei ta un skol públiko? Sí, sí, sí. Men ta tin lès di religion, nada di esei? No, bo sa ku mi mama kier a pone nos na skol. Mi ruman hòmber ku ta un aña mas bieu ku mi i ami. Luga un ta tin luga na skol katoliko pasobra mi famia ta katoliko. Nos ta bai misa tur djadumingu. Anto pastor di no, no tin luga, skol ta yen, señora mester warda. Mi mama di, ami no ta bai warda, mi ta bai pone mi yunan na un skol. Luga el a pone nos einan. Ora ku mi a kaba skol, ku mi mester bai Hulanda, pastor a yega na porta di kas. Señora, señora su yu mester hasi, como yama? No confirma e prome. Bo a batisa? No, mi a batisa. Ricibi? Ricibi. Señora su yu no por bay Hulanda, e mester ricibi y confirma. Mi mama di ok. Wel, e mester bin les, si ke soeurnan ma bay les. Skucha, ya, tur kos a bai bon i mi por a risibí i konfirmá promé ku mi a bai Hulanda. E ta gewoon un eksigensia, no, di katolike di. E doktrina katoliko. Aha. Te na Diana ta katoliko? Sí, te ainda mi ta katoliko, sí. Sí, nos tur. Nos tur ta katóliko. Ya, bo ta keda ku bo religion, no? Dus, ta hopi importante. Ami ta haña. Dus esei, dus mi mester hasi e. Pero bo sa ora bo ta. Ora bo ta mayor, bo ta puntra hopi kos, no, tokante religion, pasobra tin asina tantu religion a lanta, bo sa, bo ta keda, dikon? Ta ki ta pasando, no? Pero ya, mi no ke bai molestia mi ku esei mas. Pero e ta e ta trese hopi confusion tambe cerca hende, no? Si, si. Tur ta bisa cu nan ta e caminda pa cielo. Ta berdad? Ta berdad. Pero mi ta kere cu ta bo mes mester sa ta loke bo curason ta bisa bo. Ya. Dus. Y abo tabata un bon alumno na scol? Si, oh si. Si, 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 si. Ya. Ya, eigenlijk ora mi a caba, no, prome cu mi a caba scol mi kier a bay studia ley. Luga, mas o menos tres luna prome cu mi a caba, Jan Bujon, cu tabata director di Cas di Cultura, a puntra mi tata si ami kier a bai studia baile. Mi tata e prome rubiano ku a haña un beka di Sticusa. Ya nunka mi a pensa ku mi por bai studia balèt. Mi tata tuma balèt for chikitu, pero ya e ta un soño di bo, pero bo no ta pensa e momento ei ku bo bai studia pa bira un docente òf un bailarina profeshonal. Pero di biaha mi a bisa si, pasobra e tabata un soño di mi, no? Anto esei a pasa. Mi a bai Hulanda, despues seis aña mi a kaba i di biaha mi a bin bèk. Pasobra tatin un docente akinan, Astrid Jong Salazar, i e ta e úniko ku tabata duna lès, anto mi a bin traha kuné akinan. Bo por bisa ku Kas di Kultura ta mi mi di dos kas, si. Mi a traha di 68, 68, si, ses, acht, mi a traha te, nee wak, dies, ay Dios, mi kisa dies aña, 68, i na 75 nos tabata tres, nos a bai di aki lanta Simadanza. So ta tin problema ku e e e kon yama? No e doñonan pero e bestuur. Pero na 75 mi a bin bek. Anto fe 75 mi a keda traha akinan te ora 96 mi a lanta mi skol. Akinan. Paso e e kon yama e bestuur a a kon bisa el a el a stop di existi pavia di mal maneho. Ya, mi ta bisa bèrdat, esei a pasa. Paso Kas di Kultura tabata tin luga di di film, luga pa pa boetseren, pintamento i tur e kos ei a kaba. Paso nan no tabata maneha nan trabou drechi. San Nicolas tambe skol di arte nan tabata handle tambe. Nan tabata bai over di esei i esei tambe a wòrdu ya nan no a maneha drechi mester a sali djei. Mester a sali djei, mester a buska otro kaminda pa duna lès. Anto m'a bai Club Surnam. Bèl, ora ku m'a drenta Club Surnam, pasobra te nan m'a kuminsá balèt, no? E fama Antoinette ta Surnam? No, no. Ya, mi ta ke, mi no sa presis, bo sa. Ok, despues mi ta konta bo otro storia. Bon. Ok, Club Surnam. Ablief? Club Surnam. Si, Club Surnam. E tempo ei di Lago ta tin masha hopi diferente club. Club Bonaire, Club Surnam, mi sa ki club mas, masha hopi club. Club Chines. Dor di tur e diferente nacionalidad. Chines tambe. Chines tambe. Club Chines tambe. Anto einan m'a kuminsá balèt. Ta un juffrouw eigenlijk kasá ku hulandes, pero e ta di Indische afkomst. Anto ora ku m'a bai bèk einan, ku mi por a duna lès na skol di arte, m'a drenta i m'a m'a keda hopi surprise. Paso e stage, e tin un stage, anto e background ta pinta e riu na Surnam, tur e matanan. Anto ainda t'ei, awe ainda e t'ei masha bunita. Pero ya e club tambe a bai atras, mi mester a sali. Ora mi a sali djei unda mi ta bai? Ah, mi a bai Bonaire Club. E nan a duna les tambe pa un tempo. Djei mi a bai Santa Teresita Center, unda ku paso nos tabata duna les huntu ku muziekschool. Anto muziekschool a sali anto nan a bai Santa Teresita Center. Ya, nan a prepará e lugá tambe, no? Mi ke bin, no ta zomaar bo ta duna lès sin sierto rekisito ku mester. Dus e ora ei mi a bai einan, so ta tin lugá bashí ku mi por a duna lès. Anto einan mi a duna lès pa basta tempu, lugá Unoca a tuma, kon yam'é, e skol di arte over i nan a drech'é. I mi a bai bèk na 72. Nan a yama mi bisa mi ki lugá ta kla si mi ke bin bèk. E ta un bunita lugá. Bo sa e tin su teater chikito, su sala di balèt, e tin su parti ku nan por duna muzik, tekenles. Dus bo sa e ta ègt un teater chikito kultural no. I mi ta kontentu ku e. Bo sa pa foral pa San Nicolas. Dus asina ei anto 96 m'a lanta mi skol. Dor ku e hendenan a bai, anto for di e tempu mi ta aki. Kon balèt a keda aseptá na Aruba? Pasobra balèt hopi biaha nan ta konsider'é komo un baile elitario pa muchanan tòg, no muchanan di pueblo. E pensamentu robes ku mi tin ora bèrdat. Wak, dia ku mi a haña e, ya, mi mama, mi mayornan a pone mi na balèt, mi ta kere ya dor ku mi mama a bin di Colombia, aya nan ta hopi mas avansá den kultura, bo sa, i ami ta kere. Anto ya na Kòrsou tambe, ya Kòrsou ta ta hopi mas den den esei. Pasobra mi tantanan tabata balia, mi tin prima ku a a studia balèt, Beggers, Dolly, na Merka el a studia balèt, el a bin Kòrsou bèk, anto el a sigui duna lès na Kòrsou, awo no mas. Dus e famia tabata, bo por bisa, so, mi mama a pone mi na balèt. M'a bai lès di gitara. Mi a bai lès di pintamentu. Serka un hende hopi famoso ku yama Pandelis. Dus mi tabata hopi den e arte. Anto mi ruman hòmber, esun ku a haña aksident, a lanta un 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 konhunto chikito. Bo sa, dus den nos famia nos a ta hopi Artístico. Sí, bo sa anto pa mi ta normal ora ku nan a puntra si mi ke bai studia balèt, mi di naturalmente. Sí, no lo puntra studia balèt. Sí, pero bo sa. Bo gana sèn ki kos ei. Bo sa ku vários hende ora ku mi a bai, vários hende a yama mi mama. Ki mishi bo laga bo yu bai studia balèt? Mi mama di, Ta un soño ke tin pa e bai studia balèt. Sí, pero ta bailenan ku ta baila den club ke kone ei. Mi mama di, No, bo sun sa, bo sun sa di e arte ei. Hendenan no sa sa. Nan a critica paso m'a bay. No ya. En todo caso, ora m'a bin bek, ya, m'a haña hopi alumno tambe na San Nicolas. Dus poco poco hendenan a cuminsa, bo sa, acepta cu e ta un arte cu ta wordo haci rond mundo. Ya, dus esey a pasa. Y awe nos tin holo, nos tin mi school, bo tin con yama e school di Samantha, bo tin e school di Sonia Gevers. Dus tin varios school, ah bo tin un di un ruso tambe, Koslov. Dus despues di e tempo ney, varios school di ballet. Oke, nan no ta duna ballet so, nan ta duna otro estilonan tambe, manera moderno, folklor. Dus tur e estilonan nan ta duna. I esei a pone hopi muchanan kuminsá ballet. Tin di nan ku a kaba a bai studia, manera mi dos yu muhénan mes, a Lidia ku ta kasá ku Ryan, Pierangeli. Pierangeli ta esun mas chikito. E a studia na Fontys na Tilburg. E ta dunando les CKV dans na colegio y akinan. E tin su alumnonan tambe. Si, el a e arte e a crece hopi ultimo añanan. Nos ta presentando e programa Herencia awe combersando cu Diana Antonet. Na Extra, nos lusnan ta sende trempan pa por sirbi bo. Nos tin kasi 45 aña ta trese bo notisia konfiabel. I nos eksperensia ta bisto den e kalidat di nos trabou. Nos ta kana henter e proseso ku dedikashon pa nos servisio yega na abo sin ningun retraso. Nos ta biba den un tempu di hopi fake news i ta parse ku na demasiado okashon ta menospresiá e notisia verídiko. Miéntras ku ta balorá unu sin base djis paso e ta promé. Pero Extra no ta spar niun esfuerso pa sigui trese notisia ku bo por konfia. Sea den forma di korant òf forma digital. Riba bo kòmpiuter, den bo telefòn i riba bo tablet. Semper algu èkstra. Programa ta Herencia, awe mi ta kombersá ku Diana Antonet. Nos ta den e sala kaminda e ta duna les aki na Kas di Kultura. Diana, baile di ballet, ta e cosa ki so bo ta duna of duna otro baile tambe? No, na mi skol akinan nos ta duna les di baile klasiko, baile moderno. Mi yu muhe ta duna sneaks and beats, ta ta un sorto di baile Moderno. Moderno, pero bo sa. E ta duna heels, heels ta riba. Mi ta duna flamenco, baile flamenco. Mi ta duna, tambe ta wòrdu duna pilates pa damasnan, ya. Kiko mas? Mi a menshoná moderno, jazz, street dance pa e hóbennan. Ya, pasobra eseinan ta gusta mashá. Esei, na Playa San Nicolas tambe. El a bira masha popular. Kiko mas? Wel, mi ke sa esei. Mi no ta tende nos bailenan, wals, dansa, Folklor, tumba, folklor. folklor. Wel, esei mi tin mi grupo di baile, Teatro di Danza Rubano. M'a lant'é na 83. Dor ku nos haña un invitashon pa bai e prome prome òf te segundo Festival de Música de Caribe na Cartagena, Colombia. Anto nos tin barios kon yama mane deragai, deragai ta algo típiko di Aruba, dande tambe, loke ta konserní nos músika. Pero mi mester konta algo di deragai. Deragai m'a bin ora m'a bin fe. Laga mi konta promé. Tempu ku m'a bai Hulanda na e akademia e direktora a puntra ki ki sort di baile nos tin pasobra ya ayanan bo ta haña e folklor europeo. Bo sa mi ta bisa bo bèrdat m'a keda mi por a kontestá pasobra mi no tabata sa. Ta na Hulanda mas ser conoci cu e folklor europeo. Anto mi ta mi ta corda cu fin di aña e director a puntra si nos klas kier a prepara baile, bo sa pa Pasco den e sala mes. Anto cu dos otro alumno m'a traha un joropo venezolano. Paso esei nos ta ta wak, nos ta ta wak Radio Caracas, television, tur dia. Anto e baile ei a keda, dus, pero no, e no ta di nos. Ta despues bo ta bin haña sa. Ora mi a bin Aruba bek mi a kuminsá investigá. Ora mi a bin haña sa di nos wals, eigenlijk di Kòrsou. Eile i Naila kuminsá. Pero originalmente el a bin di Europa. Aha. Sí, nos bo por bisa wals, mazurka, dansa, polka a bin for di Europa. E tam e tambú ku tumba di Kòrsou. Ya. Dus eigenlijk nos bailenan ta parti tempu di e kolonisashon europeanonan a trese nan akinan. Awor kiko ta berdaderamente di nos ku a bin haña sa ku ta deragai? Deragai i dande ku niun parti mundu nan ta selebrá dia de San Juan manera nos ta selebr'é. Ya. Su influencia bin nan ta bisa di Mexico, pero ta na Aruba so nan a bin cu deragai. Dus nan ta usa un gai bibo antes, no mas, nan ta coba un buraco, nan ta hinca aden, anto tin fiesta, nan ta balia, anto nan ta tapa, e hende homber ta tapa, anto e mester balia anto purba di kita e cabes. Esey tabata. Na prinsipio. Pero nan tabata kita kabes tambe na prinsipio. Mi no sa. Pero despues nan a bin kambi'é. Nan tabata tapa e kabes ku un mitar kalbas, ya, pa no mata e gai. Mi ta kòrda ku ma ma bin haña sa hopi tokante dergai. Anto un biaha m'a tresele den un reunion ku e fundashon. Nan a a kon ta bisa? Nan nan a ketse af. No. Nan ta ta nan mi ke sa nan ta sa mes. Biaha e rubiano of e Kòrsou nan mes ta rechasá. Sí, nan a rechas'é. Pero ora ku m'a ku m'a haña invitashon ei, di m'a m'a kuminsá traha riba dje. Oke, m'a trah'el den un forma teatral, dus ku e gai ta balia. M'a laga traha un kabes di gai masha bunita mes, ku ku su plumanan di bèrdat, no? Grandi, anto e bailadó ta bistié. Anto e ta balia, pero e ta e ta balia ku téknika. Ya, un ta. Gewoon ta balia, pero e ta téknika. Anto, un dado momento, e dos otro bailadónan ta drenta, nan ta busk'é, nan ta busk'é, nan ta hañ'é, nan ta his'é, nan ta pon'é. I despues e grupo ta drenta. Anto, ora ku despues di tres biaha ku nan ta purba di kita e kabes, e fiesta ta sigui. Anto, mi ta mi ta ta presentá wals, mazurka, polka, dansa, tumba, trae otro. Anto ku un konhunto típiko a biaha ku nos. Dus e tabata un show trae otro. I e show ei m'a hib'el masha hopi pais. Nos a bai Merka dos biaha, nos a bai Antias, nos a bai Karibe, nos a bai Puerto Rico, Santo Domingo, nos a bai Venezuela, nos a bai Colombia, nos a bai Hulanda dos biaha, nos a biaha un luna den Francia. Anto tur caminda m'a haci adera cay. Anto hendenan ta ta gust'é pasobra ta algo cu bo no ta wak. Diferente pais ta celebra dia de San Juan. Mi mes a wak e celebracion ei na Colombia. Na Colombia nan ta sali cu un parada folklorico. Gruponan na folklor, nan ta balia, nan ta saca un reina di folklor. E masha bunita. Tin hopi celebracion di San Juan na Boneiru, nan ta buli candela. Sí. Anto m'a yegi lesa ku e damsnan di antes ku nan sayanan largu tin bia nan tambe ke bula, anto e saya ta pega kandela. Hilaridat i pero tur kos ta sigui bon. Sí, tin un kantika ku yama Dina Baro. Sí, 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 sí. Dina Baro a bula kandela su saya kandela. Nos kultura ta Rico toch? Sí, uh, anos a yega i balia Simadan, na Bonaire Club. Ta kon yam'é? El a, el a saka un buki poesia, ta di Boneiru, Kok. Ai, mi tin su buki poesia. Anto, el a yega di resitá Simadan i nos ta balia Simadan. Hopi dushi. Sí. No, mi ta al tanto di, di, di. Tur kos. Aha, aha. Pero Antoinette ta biba di kos aki. Nunka Antoinette ta chora. Antoinette no hasi otro trabou. Dia ku mi yu muhé Alidia bai studia na Merka, mi a, so parti mainta mi ta ta traha, ta mèrdia lèsnan ta kuminsá, m'a bai traha na un radio. A bira DJ. Mi ta tin un programa di nuebe or pa dies oso, Radio Kelkboom. E no ta existi mas. Jammer. Pero mi ta tin un programa anto m'a duna mi mes e nomber di Chanita. Ta di un cantica no, di Padu. Mainta cu sali di solo. Chanita di Buchiban ta kohe su baki bolo i tumba na kas di Jan. Asina e kantika ta. Anto mi ta mi a yega i traha baile riba e kantika. Mi a traha henter un balèt riba e kantika ei, si. Anto mi a yama mi mes Chanita, ya. Dus Chanita ta presentá di nuebe or pa dies or, pa diesdos or. Masha leuk mes. Mi ta kòrda ku mi ta ta toka hopi piesa di Aruba mes. Bo sa i i masha poko di pasobra asei ta e e e radio emisoranan awor ki ta ta kosnan di afó mas tantu bo ta tende. Tin un òf dos ku ègt ta dediká na nos músika. Anto ta un kos ku semper m'a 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 kritiká. Nan no ta toka nos músika. P'esei nos yunan ta krese nan no sa, nan no sa di nos kultura, di nos músika. Ta e konan di afó ta mas importante. Bo sa hopi bia manter si kos ei dilanti. Ma ya, esei mi ta ta hasi, dus toka nos kosnan. Einan mi a keda kuater aña. Un dado momento mes mi ta kòrda ku mi a kuminsá presentá reseta. Bo sa kon pa traha ayaka, kon pa traha tur e kumindanan krioyo. Mi ta haña masha leuk. Mi a pasa hopi bon einan. Radio Kelkboom tabata un radio hopi kultural. Sí. Ku Ito Tromp. Hopi aña, hopi aña. Mi ke sa un di e proménan. Pero ya awor nan no ta ei mas. Ito, Ito ku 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 ku. Eddy. Eddy, Eddy Tromp. Di nan ma, holo, di nan ma siña masha hopi. I nan músika, nan nan tabata presentá tur djadumingu nos músika. Wow! I inkreibel no ku bon ta haña e e muzik nei bon ta haña nan mas. Mi sa ku ku tin un radio emisora ku ta toka, mi ta skuch'é, bo por bisa kasi tur dia, di Mimi, Mimi Carrion. Bo guia e kantikanan ku nunka m'a skucha, nunka m'a tende. Anto mi ta den outo, mi ta pone, anto si tin un kantika ku mi tin gana di haña pa mi traha koreografia, mi ta mi ta skibié. Bo sa, asina mi ta ta hasi paso wak mi mi ta haña ku masha poko ultimo añanan nos ta haña komposishonnan nobo di nos. Artistanan lokal i anos ku ta den baile nos mester di e músika. Bo sa mane ama usa masha hopi traha koreografia riba músika di Padu. Hopi. Anto tin bia mi ta kai bèk riba e mesun muzik paso di Rufo, Rufo Wever. Mi mester di músika. Awor aki mi ta bezig ta pensando riba un músiko tambe ku oke mi no ke menshoná su nòmber pero ku mi ke bai pidi pa e traha komposishon pa mi paso nos mester di músika. Pero bo tòg por traña e género hóben, un Jeon por ehèmpel, un ta bon pa traha algu riba su músika. No. Pasobra e ta kapta e atenshon di Sí, hóbennan. pero e ta otro, otro, e ta ègt folklor. E no ta ègt folklor. Rincon Boys. Ah, Rincon, m'a traha koreografia riba Rincon Boys. Ta nos, ta, ta mi hendenan òf ta bo hende? Anto m'a traha ku, ku un grupo di señoranan penshonado. So nan a bai habri nan club aña pasá, sí aña pasá. Anto nan kier a hasi un baile p'e apertura. Anto nan a skohe kantika ei. Masha leuk mes, masha leuk. Dus m'a yega i usa otro kantika di nan tambe. Mi ta gusta nan. Sí. Ta nos hendenan. Ta nos hendenan, sa, ya. Ay Dios. Mi tin nan CD. Tur nan CD mi tin. Dus esey y mane e Esey esey ta un trabou so Diana a haci ora tra Si, m'a traha na radio, m'a duna les na colegio Arubano di 2013, wara wara wara, 2004 pa 2013. I despues suplente, m'a val in. M'a duna workshop na diferente gruponan di baile, m'a yuda lanta grupo di baile, mi a duna ekspreshon kreativo na Traimerdia, ta un grupo ku a lanta pa bai traha Traimerdia ku muchanan. M'a duna añas les na skol Skucha Nos ku muchanan ku no ta tende tambe basta aña m'a duna les einan. Ya kiko mas? E grupo di baile a baila masha hopi mes. Nos tabata baila dia di himno y bandera, tambe pa. Conventionnan grandi na hotel, parti mainta representando tur e paisnan, dus cu bandera. Anto hopi, hopi biaha, hopi aña. M'a balia, mi grupo a balia cuater aña tur djaluna anochi na Golden Tulip Hotel. presentando un show di un ora pa turista. 4 aña largo. Tin bia den un siman tres, kuater biaha mas paso e turistanan ku bin ta pidi no, nos ke wak un grupo folklor. Nos a balia masha hopi mes na Bon Bini Festival ku tabata riba djamars pa turista tambe. Dus un programa di diferente baile, folklor. Ya. E ta fácil pa haña mucha hòmber den gruponan? Difícil. Mucha hòmber, pa bo haña mucha hòmber den grupo di baile. Dia ku ku mi a bin bèk na 68, 68, mi a haña vários mucha hòmber pa hasi klasik i jazz. Mi ta ta traha ku un kolega tambe ku ta tin vários mucha hòmber ku a yega basta leu den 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 nan téknika. Pero últimamente basta aña kaba bo sa den folklor bo ta haña algun, pero no ku bo ban bisa si bo tin ocho dams bo tin ocho mucha hòmber, no, por ta bo tin dos òf tres mucha hòmber. Kiko lo ta e motibu? Bo sa, ami ta kere motibu ta ku no ta duna sufisiente konosementu, foral di nos folklor, kuminsá na skolnan. Ama, no, ami no, ami so no, pero nos ta tin un grupo ku nos tabata duna diferente kursonan na skolnan. Pa hopi aña nos hasi esei. Wanneer e e grupo di Traimerdia mi sa ta siña nan tokante folklor ya pa nan hasiele ku nan muchanan. Awor mi no sa si nan ta sigui òf nan a komprondé, dus esei mi no sa. Pero tambe hopi bia diesocho di mart mi ta wòrdu invitá pa duna na skolnan un presentashon, dus diesocho di mart. Diesocho di mart ta wòrdu prepará tur aña aki riba Plaza Betico ku bailenan folklor, pero aparentemente e no ta sufisiente. E hubentut di awendia ta e lokual ta di afó ta interesá nan. Bo sa e folklor ya difísil. Aunke mi mester bisa ku el a oumentá un tiki, pero no sufisiente, no sufisiente. I por ta, mi no sa, ya. Bo sa kiko tambe salsa ku merengue kone a bira masha popular, no? Nan ta duna lèsnan di salsa tambe. Dus. Ora ki Diana ta un na un edat ku eigenlijk bo mester sa sintá na kas ku bo nietonan. Mi nietonan ta na Hulanda. Tu traha den kurá, mi ta mata. Wèl, mi ta traha den kurá. I tòg Diana ta sobra. Tur mainta mi ta den mi kurá. Sí, manera awor mas ku nunka mi matanan tur na flor bunita, bunita. Bo sa e e e ta e ta ora bo traha den kurá bo sa bo ta relahá. Pa mi e ta un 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 mi ta relahá no. E mes Diana ta pensa ni pa stop. Bo sa ainda no. Ainda ya. Mi ta kere ta yega un dia si. Bo sa ku bo ta bisa te aki. Mi no sa, mi no sa. Por ta ta otro aña, por ta aki dos aña, mi no sa. Pero bo sa tanten ku mi ku mi ta gusta duna les, mi ta sigui. Bo sa mi tin un grupo di damas na San Nicolas. E grupo ei ta penshonado. Algun di nan a kuminsá dia ku mi a bin Aruba. Anto, tres aña pasá mas o ménos nan a pidi mi ku nan ke nan ke balia, nan ke haña lès di kalke estilo. Wèl, e lès ei. Ta fantástiko. Bo sa e ta e ta asina leuk, nan ta asina entusiast. Nan a presentá no, nan a presentá un dos tres biaha kaba. I bo sa e e lèsnan ei ta duna bo satisfakshon. Mi tin muchanan di kuater aña, poko mas grandi. Mi tin aki na playa mi tin adulto tambe. Mi tin un mucha hòmber adulto ku ta tuma baile klásiko. Bo sa e ta, bo sa e ta e ta satis un satisfakshon no ku tòg bo sa mi tin hopi alegria den mi dunamentu di lès. I ya, hopi hende a bisa ki dia bo ta stòp? No, mi ta stòp ora ku mi mi ta stòp. Pero tòg mira kuantu energia Diana tin. Ta di unda energia ei ta bini? Baile. Ami ta kere baile di tur e añanan. Ami ta kere. Ainda mi ta balia. Òf ainda mi ta presentá tambe. Diana ta haña ku Diana haña e rekonosementu pa tur e trabou aki. Kondekorashonnan. Mi a haña Ridder in de Orde van Oranje Nassau. Wak, mi a haña masha hopi rekonosementu. Sí, hopi. I alumnonan ku ta skibi kos pa mi. Aki un rato mi por mustra bo nan. Bo sa masha hopi mes. I wak, hopi potrèt mi ta haña regalo di alumnonan. Bo sa ora mi tin show despues mi ta haña e programa komo regalo i ya. Na 2010 mi a kuminsá ku selebrá Dia Internashonal di Baile riba 29 di aprel i for di e tempu ei mi ta hasié tur aña. Oke ta tin aña ku mi no por a hasié pero tur e kuadranan tin nan. I nos a invitá otro skolnan pa partisipá. Sí. Sala aki ta bo segundo kas? Sí. Sí, ta mi segundo kas. Baile a nase pa duna ekspreshon na eksistensia di e ser humano, formando parti di espasio, tempo i forsa. Esei ta e esensia di baile. Hende ta balia na promé lugá pa ekspresá lokual no por wòrdu ekspresá ku palabra. Baile ta e idioma skondí den alma di e kurpa, ku atraves di moveshon por ekspresá tur kos. E por wòrdu kreá pa sirbi diferente funshon, entre otro pa konta un storia, entretené, pa ekspresá e músika, Alegria, tristesa, tur kos. E posibilidat mester ta presente pa purba mas ayá di bo límite. Kada bes un reto nobo. Bira mas konsiente, konsentrá riba energia i ekspandé bo abilidatnan. Un idioma internashonal unda ku e kurpa ta e instrumento i parte físiko i emoshonal no por ta separá. Baile ta mi pashon, músika mi inspirashon. Nos kultura kuid'é, balor'é, defend'é i promov'é. Asina nos tin na fin di e programa Herencia den kua no a papia awe ku Diana Lidia Antoinette.